kevang nangkok alamthe abang lapu helo. Atumi dik ningve apor Mohon Tisso, Agriculture Board Chairman, lapen ke Bikrom Tokbi, alang ke Dhansiri BJP workers pulo. Alanglitum, nelitum APHLC IT cell a convener Moses Rongpi ahem ajo baji 10:40 apor dam masi enamdetlo. Alanglitum bang throk ne bang phongo do pu bon kedam. Bang hini ke amahang chiphunghet chiphunghet. Hili ta do pusi pu. Hili ta do pusi pu. Ke hadak pen achithok nangkep het si kevang. Moses aphan kevan pusi, Moses pen nelitum aphan nangchethanlo. Lapusi nelitum pini dak thana along kevang ke FIR kup nangkepisi vanglo. Mohon Tisso aphan nep nangpo. Lapen ke Bikrom Tokbi lapen hala komatong mahang chiphunghet ne hili ta do jat do pulo. Police address on pulo. Labang ke phere me khayanglo. Lasi alangtum aphan nep nangji pusi dak thana along tum FIR aphan nangkepi aphansi vanglo. Lasi nelitum APHLC keklem abangphu aphan, lake non Moses Rongpi aphan chot pu kalilo. Hukum Sing Teron aphan ta hem dam paksi chok thengdamlo. Lata nelitum justice longle, akangsai longle. Adunthu Kursing Timung aphan ta ajahak a BJP atum dunsi kidnap damlo, areng pasolo, halatum ta justice longle. Lapen ako adunthu Samson Hanse aphan ta areng pasolo, lata justice longle. Kopilo kelongle ke pulote nelitum thana FIR le pidam ta nelitum a FIR ke nangdengde titi. Lasi pini la Moses Rongpi aphan abang FIR dengji ma dengde ma nelitum la lasi chonghonglo, lasi mo OC aphan ta pukanglo he. Kedamtang an ta nelitum APHLC pen FIR nangkepi apot ke FIR register te titi. Lapen akali le si nelitum hasa ko case nangkepebon thu. Lasi non abang nelitum nangchonghongpo pusi OC aphan pukanglo. Lasi nanglitum nang register piji ma nang register pipe ma. Lasi kedamtang an ta nelitum APHLC pen ke ingsamjin pensi party kachari, lapen ingsamjin pensi rat aphan kethan, chebohong nangne, chechok nangne pulo. Laso ateng si nelitum kethanbomlo. Lasi nangliphan, lapen dak Karbi Anglong administration atum aphan nelitum man kipi, lapen aron aphan man kipi apotsi nelitum ke ingsamjinbom. Kopima pulote suluk sodak atemon ke Karbi angbong lapen ke Karbi Anglong arlo pejap ingtungte pusi nelitum ke ingsam unjin pensi dobom APHLC pen abang ke. Lasi nelitum chedan unde, chebohong unde. Lasi pini abang ke nelitum ta ningthelo, FIR nanglitum nangdengdunlo, case registered po, kechokche atum aphan neppo pusi ningthelo pusi OC aphan pukanglo. Lasi BJP atum nelitum APHLC aphan kopi pusi nangpangthek-e. Labang ke akaprek ke kalibon, ne kamatha ateng pulote, je BJP atum Karbi Anglong non BJP government kacharibom atumlo. Karbi Anglong arlo sangti arlong phurlaplo, jorlaplo. Halaso atangka anta state minister atum aphan thondamlaplo. Oh, lapen ke khoros phangno laplo. Alanglitum ahem arit chikimi laplo. Karbi Anglong atangka angtan pot-etlo. Lahai anta nelitum APHLC IT cell atum ke tokdunbomlo, jongdunbomlo, rat aphan pachinibomlo. Lahai aning kekang, aning kipung kachechak un-e pusi laso nangpangthek-elo. La isilo, lapen ako adunthu abang ke sangti arlong jorlaplo, lapen jormuilo, non akejutsi abang ke Karbi Anglong department 30 do, lahai department 30 atangka anta alangtum chophangno laplo. Rat aphan lang imu-edetlo, bill pimu-edetlo. Oh, sakuri klem atum aphan ta dormaha salary pi un-edetlo. Development akam klem un-edetlo. Oh, lahai atangka nangpaphangno laplo, cholaplo. Lasi non akejutsi abang hako Karbi Anglong alongle, oh, lakh isi abigha pu news along nangklang-etlo. Lasi Ambani Adani atum aphan kipithuji. Lahai alongle si ako non last abang kejor thupo. Lahai angdeng anta, oh, lahai angdeng anta nelitum jongdunbomlo. Chokche ti, lason ke chokche pusi nelitum ke jongdunbomlo. Lahai kapeklang aret apot ma pusi nelitum non chemathadam. Lapen non akejutsi abang ke Tapat West Karbi Anglong adui ahoi alam. Haladak adui ahoi alam nelitum ke pubomlo. Hadak ke public atum le keton nangji kali. Dak ke, dak council pen, council authority pensi haladak ahoi adui along keton kelang atum aphan bidam thip nangji. Dak civil atum ke dak ke klemdam un-e, dodam un-e, ajo anarlo. Lasi laso a-solution vanji, peace vanji pulote adui ahoi along border protection abang ke kaita pedo thip nangji pusi te pubomlo. Ta council atum kelang pangkri ave. Lasi atumi dik, ne atumi ni abang ke haladak inut a-Karbi aphan ke apran endetlo. Laso apran kedam nangjui ke komatlo chokche. Council atum si chokchelo. CEM Tuliram Ronghang si chokchelo. De tangte CEM Tuliram Ronghang aphan le jongje te. Non Team Karbi Anglong BJP atum aphan le, BJP government aphan le jongje te komatlo kejong, ma aphanlo kejongpo. Nelitum ke opposition party lo. Kechok along kechoklo. Kechokche along ke netum ke jong nangkokpo. Laso kejong along anta alangtum chechak un-e. Ute pinap pinap ding alangtum resign lamo. CEM Tuliram Ronghang dobom apotsi CEM aphan pu nangkoklo. Pinap jongsi komane Amar Tisso si CEM. Komane a-MLA, kalang Dorsing Ronghang ba komane a Numal Momin la CEM pote hala aphansi jongpo. Ti chechak non laso alam abang ke. Kechokche che-admit non. Netum ta kethekthe pulo. Border netum protection pi thekthedetlo. Netum permanent solution netum klem thekthedetlo pu chechak non. Charju non, kopi pulo. Nelitum aphan nangpangthek tong alangtum border solution pen thek ma. La kali mati. Lasi labang ke nelitum chechinilo, APHLC aphan kai ma nangkepangthek abang ke alangtum keklem kechokche ason ke-ong ong apotsi nelitum kipudun apotsi nelitum aphan nangpangthek-e. Lasi labangso nangpangthek abang ke nelitum ta chechak vervelo. Chechak vervelo labang ke. APHLC atum ta chechak vervelo. Oh. Chechak dorlo. Nelitum ha duk nang-inghoi onglo. Non laso BJP atum. Nangkechok, nangketheng, hem arit, nangkidnap pen danglok. Ha police nangkapenep pen danglok. Nangkepechok, nangkepatheng pen danglok. Netum chechak dorlo non abang ke. Lasi ington non pusi neli abang ke chunirilo. CEM Tuliram Ronghang ta Karbi akhei aphan chinghon pulote Karbi akhei angbong kachechok, kachetheng, ahem kedam pen kapakidnap, no, laso abang ke alangtum methang workers aphan ta chethanpo pusi neli ahin pen chunirilo jo. Neli ot ekdom chunirilo CEM aphan. Labang ke pangton non. Athema lake itum akhei aphan kemesen nangthek kali. Election ke itum chedan nang. Democracy ateng pen peacefully ateng itum chedan nang. Lake itum right do ke. Election contest right do. Monit lapu lapu kachesan kachivung lake kajok a-party ta klemlo. Ta kachechok raji kachetheng raji ke la itum ha kemesen kali. Lasi pini dak thana kevang nangkok abang lahelo. Je non Mohon Tisso, BJP Agriculture Board Chairman laphan nepserak nangpo. Oh. Lason amonit kedo si. Lason amonit kedo si pini Karbi akhei atum kachingthur thekthe. Lason amonit kedo pen apotsi pini Karbi akhei atum akhei-no nangkeklang ret. Latum pensi keheno non ove kimi atum aphan kechok ketheng kakidnap. Latum pensi non angthek kepeklang. Non kevang ilang ove kimi atum aphan latum pensi encourage kipi apot. Oh, lasi labang netum chetong non de. Kemesen aphan klem non. Kemesen aphan ja non. Bang aphan kechok ketheng kakidnap. Halaso abang encourage pi nangne, aning pethe nangne, japon.